Kiiō kwe eta in Minister Gregory Chetner, im koṃṃool kōn aṃ kobatok ñan King Springdale ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor im wūn. Ejjab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Erkein men ko rej kōṃṃan ilo wiik in im allōñ in. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Membership class enaaj kōṃṃan ilo March 25 raan. Sign up ilo Next Step table. Kingsmen Ministry ej kōṃṃane juon fishing tournament ñan aolep eṃṃaan ro. Kwōj ruwainene, enaaj kōṃṃan ilo March 31 raan ñan April 1 raan. Don't forget to sign up your kids for King's Kids Spring Break. Sign up at the Next Step table. Hey parents, we need your help. Donate eggs and candy. You can go to the Next Step table for more information. Thank you and God bless. King's Kid ej kōṃṃan juon event, Easter egg hunt, ilo 8 raan in April. 10,000 candy-filled eggs, prizes, free food, fun for family. Registration ñan prizes ko ej kōṃṃan ilo 1 awa raelep. Ilo 1423 East Emma Avenue, Springdale, Arkansas, 72764. Erkein ej men ko rej kōṃṃan ilo King Springdale im ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, kwō jerak waj ilo Next Step table ijeṇe ilik. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit thekingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ekwe, erkein ej announcement ko. Jab meḷọkḷọk bwe wiik in ej itok. Raan in Wōnje, aolep ren ba Wōnje. Ej iien eo ej jino an ajri rein spring break. Im ijo rej kōṃṃane ie ej ilo War Eagle. Kwōkōṇaan bwe ajri eo nejiṃ en kobatok, ekwe, register e, 10 wōt taḷa. Enaaj ejjeḷọk sleepover, rej etal in jibboñ im rọọltok in jota. Wōnje, Taije, im Bōḷaide. Ñan eḷapḷọk meḷeḷe, bōjrak tok ippān Jefferson im Joy, im team eo an ajri, ñan aṃ bōk eḷapḷọk meḷeḷe, im barāinwōt jeḷā ta ko rej kōṃṃan. Im ejja ilo iien in wōt, Easter egg hunt ṇe enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ. Invite tok ṃōttaṃ, ak ajri ro jibūṃ, nejiṃ, rej pād ilo community in, bwe ren itok. Jej kajjioñ in reach out 10,000 lep ilo naaj Easter egg hunt ṇe ilo 8 raan in April. Im enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ. Naṃōjin rodeo eṇ, ekwe ijo jenaaj kōṃṃane ie eṇ. Amen. Ewōr jete eṃṃaan lowaan ṃwiin? Ekwe, juon in an eṃṃaan tournament. Aolep ro rejeḷā eọñwōd. Jab miji. 31 raan. 31 raan in allōñ in, ej kōṃṃan fishing tournament eo an eṃṃaan. Im aolep eṃṃaan ro me rej make wōt wōda tata. Ri-Ṃajeḷ rej ba, ikkūk tata. Jitōr eo kabuñbuñ. Come on. Ro me relukkuun wōda tata. Ekwe, kōpooj ba eo aṃ. Register, jete taḷa? 50 taḷa bwe kwōn maroñ in bōk prize in. Amen. Bwe kwōn maroñ in bōk prize in, kwōj aikuj register. Itok ippān eṃṃaan rein, Deacon Andrew, rikaki Jiko im team eo an, ñan aṃ maroñ in pād ilo tournament in. Tournament in enaaj kōṃṃan ilo 31 raan. Jab miji, ñe ewōr eṃṃaan ro kwōjeḷā kake er, ekwe, invite er ñan iien ṇe. Amen. Amen. Ekwe, erkein ej men ko jej pojak in kōṃṃani, jab miji, pād ilo men kein im bōk kuṇaaṃ. Ak jej itok bwe jen kattine. Ewōr jete ri kat lowaan ṃwiin? Ewōr jete epojak in ekkat? Ña iar bōktok ñan kōjeañ ruo eoon ko. Ewōr jete ad ilo rikaki ro raar itok jān kajjojo extension ilo wiik ko rej mootḷọk? Eñin ej wāween eo jej kōṃṃane ilo ad ekkatine bwe jen maroñ in tōpar city eo jej tōmak kake. Amen. Rainin kōjeañ ej pād ilo 73 location. Kōttōpar eo adeañ ewōr ej 500 campus. 500 campus ilo kajjojo jikin. Im eñin ej kōttōpar eo ad. Ewi wāween? Ej bōk wōt kōjro bwe kōjro en plant seed. Amen. 30,000 ri jar renaaj itok ilo juon Sunday im attend service ko ad. Eñin ej kōttōpar eo ad. 500 campus. Rainin kōjeañ ej pād ilo 73 location ko. Im elōñ jikin ko jej bar ḷōmṇak in kajutaki ilo allōñ kein, ilo wiik kein. Rikaki rein rej pojak in eṃṃakūt im kōṃṃane juon jerbal eo eṃṃan. Ak ikōṇaan riiti tok ñan kōjro ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine, ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij kake. Sam 126, 5 kab 6 eoon. Ña ij riiti tok ñan kōjro ilo jibboñōn in ilo ad kōpooj būruod ñan ekkat ine ilo jibboñōn in. Ej ba, kwōn kōṃṃan bwe ro raar jañ ilo iien eo raar kallib ine ren ṃadṃōd kōn lañlōñ. Ña ij jino aō bōk testimony jān rikaki rein ña ij lead er ilo region in ña ij lead, Midwest. Im rej jino aer kwaḷọk tok ta kein rej bōk jikier ilo extension kein. Im rej ba, wow, rikaki, men in kabwilōñlōñ ej bōk jikin. Armej ej jañin jeṃḷọk aer itok ñan lọmọọr. Kwōjeḷā ebajjeet? Jān ta in me kōjeañ ej kōṃṃane ilo jibboñōn in. Ej plant seed. Amen. Im lale ṃōk ta ṇe eoon ṇe ej ba, kwōn kōṃṃan bwe ro raar jañ ilo iien eo raar kallib ine ren ṃadṃōd kōn lañlōñ. Jinoin aer kar eṃṃakūt ear pen. Elōñ jet iaer raar jañ. Elōñ jet iaer raar jino aer give up. Ak ke rej kwaḷọk praise kein, ña ij amaze im ij ba, wow. Wōn en kar ettōṇak rot in ñe kwaar jab etal? Amen. Rej itok kōn lañlōñ. Amen. 6 eoon ej ba, ro raar jañ ke rej bōkḷọk ine ko renaaj jepḷaaktok im al kōn lañlōñ. Im renaaj bōktok jonikkan ko raar ṃadṃōdi. Ña ij lo an rikaki Teddy bōktok juon iaan tikōn ro an, tikōn ro an jet. Im ij ba, wow, eñin ej ṃadṃōd eo kwaar ilọk im plant seed. Im ejjab kwe wōt, ak aolepen extension ko an King raar plant seed bwe armej en itok ñan lọmọọr. Kwōj itok in aolep jibboñ im kajjitōkḷọk peim ñan north, south, east and west bwe armej ren itok ñan lọmọọr. Im kōjro jab kajjitōkḷọk wōt peirro, ak kōjro ej action ñan tōpar armej rein rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. 6 eoon ej ba ro raar jañ ke raar bōkḷọk ine ko renaaj jepḷaaktok im al kōn aer lañlōñ. Im renaaj bōktok jonikkan ko raar ṃadṃōdi. Ekwe ña ikōṇaan bwe kwōn kōppojak ñan July. Kōppojak ñan July. Kwōnaaj lo aolepen extension kein im armej rein rej pojak in kobatok. Kōjeañ ear eṃṃakūt jān rodeo in bwe edik. Kōjeañ ej kiiō pojak in eṃṃakūt jān Civic Center bwe edik. Kōjeañ ej pojak in kōjerbal stadium eṇ bwe eḷapḷọk. Amen. Im wāween bwe en maroñ in eddekḷọk wōt jerbal in im en tok armej ñan lọmọọr ej ilo arro plant seed. Kwōjeḷā elōñ ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Wāween bwe ren itok ñan lọmọọr, katōk juon ine. Ke Arkansas en jutak rainin, elōñ ro raar tōmak Anij ilo Maui. Rainin ear itok armej rein im plant seed, kōj jej pād ilo 73 location. Amen. Kwōpojak kein leḷọk ilo jibboñōn in, kwōpojak kein ekkat ine ilo jibboñōn in? Elōñ ine ko kwōj tōmak kaki. Bōlen kwōj tōmak kōn juon aṃ house eo kwōj pojak in own e. Juon in seed. Amen. Ak kōṇaan bōlen en lōñ juon waaṃ loan ñan ettōr ilo lake kaṇe im eañwōd. Juon in seed. Ewāween, plant seed. Ekkat ine. Kwōpojak in ekkat ilo jibboñōn in? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta, ro rej tune in. Ekwe eñin ej wāween leḷọk. Ej kab dedeḷọk aer kwaḷọk ilo screen in. Ak ñe kwōmeḷọkḷọk, text e nōṃba ṇe. 77977. King Springdale. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im ekkat ine. Ej jañin juon ṃōttan joñoul eo in. Ej daily seed eo ad. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope ilo jibboñōn in. Kwōjeḷā kwōjaje kilen handle e 1,000 eo ej pād ilo bōj eo aṃ. Plant seed. Amen. Hallelujah. Ro ilo online, eñin wāween leḷọk. Text to give, 77977. Hallelujah. Elōñ ke jemiji? Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im kōjwōj jenaaj kajjioñḷọk peid. Elōñ jikin ko jej aikuj in kadedeḷọk ilo building in. Elōñ jikin ko jej aikuj in kajutaki. Kajjioñḷọk peim ñan north, south, east and west. Im jouj jenaaj claim e jeraaṃṃan, building, armej, money bwe en itok. Hallelujah. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōmij itok bwe kōmin plant seed, Irooj Anij. Im ij lewōj aolep rein rej willing im repojak in kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan pā kein. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Rein rej tune in barāinwōt, Irooj Anij, kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin en ba amen. Ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Jabōn Kōnnaan 11, ña ij riiti 24 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. 24 eoon ej ba ijin, ej ba jet armej rejjab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweieḷọk wōt. Amen. Jet armej rejjab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweieḷọk wōt. Ak bar jet rej dāpij ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Amen. Ña tōmak secret eo ilo arro kalimjek eoon in ej leḷọk. Leḷọk im kwōnaaj jeraaṃṃan. Ebajjeet, jej lo example in ijin ilo an kwaḷọk ñan kōj ilo jibboñōn in, jet armej rejjab dāpij, meḷeḷein peier epeḷḷọk ñan leḷọk. Ak ñe kwōnaaj dāpiji innām kwōban receive i jeraaṃṃan eo Anij ej pojak in lewōj ñan eok. Amen. Ej ba jet armej rej dāpij ṃani ko aer. Ak joḷọk bōd, jet armej rejjab dāpij ṃani ko aer, ak rej ṃweiieḷọk. Ak bar jet rej dāpij wōt ṃani ko aer, ak rej jerataḷọk wōt. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ña iar kwaḷọk ilo wiik ko remootḷọk, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj ilo kajjojo raan. Ej kōjeraaṃṃan kōj ilo Ṃande, kōjeraaṃṃan kōj ilo Juje, Wōnje, Taije, Bōḷaide. Im ta eo ej kōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane? Ej leḷọk ijo an. Ejjab kōnke Anij ej aikuj jāān, ak ej aikuji būruōṃ. Aolep ren ba būruōṃ. Ej aikuji būruōṃ. Lale ia eo kwōpād ie ilo aṃ pokake e. Amen. Im ej kwaḷọk ijin jet armej rej jab dāpij ṃani ko aer. Ilo bar juon wāween, armej rein ewōr aer jeḷā kōn leḷọk. Ejjeḷọk kajjitōkini. Kōnke rejeḷā wōn eo enaaj kōjeraaṃṃan er. Ejjab men in wōt. Ak leḷọk im Anij ej kōjeraaṃṃan. Amen. Ak ro reṃweiieḷọk wōt. Ak bar jet rej jab dāpij wōt ṃani ko aer ak rej jerataḷọk. Im jibboñōn in rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Jouj im kakōḷḷe etaṃ ilo envelope eo aṃ, likūt first name eo aṃ, last name eo aṃ. Bwe aolep iien season in tax, kwōn maroñ in claim e leḷọk eo aṃ. Amen. Kwōj leḷọk. Im ilo iien season in tax ko, kwōmaroñ in file e leḷọk ko aṃ. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwaikuj aṃ envelope ilo jibboñōn in. Jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ikōṇaan encourage armej ro an Anij ijin. Ñe kwōj juon ri jerbal, jab kōjenolọk ijo an Anij. Ak jab kọọte ijo an Anij, joḷọk bōd. Leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo aṃ. Kwōnaaj lo aṃ jeraaṃṃan. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Ejjañin jeṃḷọk am kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā kein. Ilo am itok im lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein, kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane, ro rejjab maroñ kōjeraaṃṃan er. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Āinwōt kōrā eo ilo Baibōḷ, ear leḷọk ñan Irooj, ear leḷọk būruon make, ear jab watōk ilo an leḷọk, ear kōmetalọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. Āinwōt kōrā eo ilo Baibōḷ, ear leḷọk ñan Irooj, ear leḷọk būruon make, ear jab watōk ilo an leḷọk, ear kōmetalọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. O, koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan ej ebwaj ilo kwe. O, koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Ṃōttan in leḷọk eḷap jān bōk. Ṃōttan in leḷọk eḷap jān bōk. O, koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan ej ebwaj ilo kwe. Koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Ṃōttan in leḷọk eḷap jān bōk. Ṃōttan in leḷọk eḷap jān bōk. Āinwōt kōrā eo ilo Baibōḷ, ear leḷọk ñan Irooj, ear leḷọk būruon make, ear jab watōk ilo an leḷọk, ear kōmetalọk ñan Irooj kōn aolepen būruon. O, bwe koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj. Jeraaṃṃan ej ebwaaj ilo kwe. O koṃṃool kōn aṃ leḷọk ñan Irooj ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōd. Ṃōṇōṇō in leḷọk eḷap jān bōd. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Mālōtlōt Baibōḷ eo aṃ ñan Duteronomi 10 jebta. Kōjeañ naaj riiti 15 ñan 20. 10 jebta. Hallelujah. Duteronomi 10 jebta, 15 ñan 20. Im eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Kwōj jañin lo kwōn ba e. Okay. Lewōj bar jidik iien. Hallelujah. 10 jebta, 15 ñan 20. Ro ilo online, Duteronomi 10 jebta, 15 ñan 20. Im eṃōj aṃ lo, jouj jenaaj riit ippān doon, jen riit kiiō. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt ikōtaan eṃṃan im nana, ikōtaan mour im mej. Eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij, ko ij lewōj ñan koṃ rainin, im eḷaññe koṃ naaj yokwe e im pokake e, im kōjparok kien ko an otemjej, innām koṃ naaj jeraaṃṃan im wōrḷọk. Koṃ naaj ta? Im, ai, wōnṃaanḷọk wōt. Irooj ami Anij enaaj ta? Kōjeraaṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt. Kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo koṃij ilen ameṇak ie. 17. Ak eḷaññe koṃ naaj ṃakoko in roñjake, im barāinwōt jāmin pokake, im ḷoor ro jet ilo kabuñ ñan anij ko aer, im jerbal ñan er, innām naaj kọkkure koṃ. Āindein ij kakkōl koṃ rainin, ejāmin to ami mour ilo āne eo irilikōn river Jordan, āne eo koṃij ḷōmṇak in ameṇak ie. Kiiō ij lewōj bwe koṃwin kāālōt ikōtaan mour im mej. Ikōtaan ta? Bar juon, ikōtaan? Ikōtaan mour im mej. Wōnṃaanḷọk wōt. Ikōtaan jeraaṃṃan im jerata. Im ij kūr bwe lañ im laḷ ren ri-kaṃool kōn men eo koṃ naaj kāālōte. Koṃwin kāālōt mour, aolep ren ba mour. 20 eoon, āliktata. Koṃwin yokwe Irooj ami Anij, im pokake e, im tiljek ñan e, innām koṃ ro ineemi, koṃ naaj mour wōt ilo āne eo ear kalliṃur bwe enaaj leḷọk ñan ro jiṃṃaami, Ebream, Aisak, im Jekob. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo ekajoor. Āinwōt aṃ kwaḷọk ilo naan kein aṃ. Naan eo ej āinwōt juon ama. Naan eo ej āinwōt juon kijeek. Im jibboñōn in rainin, ṃokta jān am roñjake, ña ikōṇaan bōjrak im kōttāik eō im lewōj utiej im aiboojoj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Ña ij jar bwe en clear ñan am roñ. Būruōm bwe en receive. Lọjilñōm bwe kōmin roñḷọk. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Itok im kōnono ñan kōm. Kōjerbal eō, letok ñan eō peran im laḷe bwe in maroñ in kōnono jān naan kein aṃ. Kwōj ba naan eo ekwōjarjar, naan eo ekajoor, ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. I exalt thee. I exalt Aolep kōrā ippān doon, I exalt thee. Juon wōt bōro ippān doon. We exalt your name. We exalt thee. I exalt thee. Come on. Oh. Oh Lord. Eṃṃaan im kōrā ippān doon, we exalt thee. I exalt thee. Exalt your name. Oh, I exalt thee. I exalt thee. Oh, Lord, we exalt you, Lord. I exalt thee. Oh, I exalt thee. Oh, I exalt thee. Oh, Lord. Singing, I exalt thee. I exalt thee. Oh, I exalt thee. I exalt thee, O Lord. Jisōs, koṃṃool. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Thank you, worship. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team im aolep ro rej bōk kuṇaer ilo iien in. Praise God. Pād ilo aō eo an Anij eṃṃan jān aō ko jet. Kwō jab kōṇaan eṃṃakūt jān presence eo an. Woo. Man, I feel the anointing. Shababa. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jibboñōn in rainin ej ba Kajoor in Kāālōt. Kajoor in kāālōt. Kāālōt ej juon men eo epen. Kāālōt ej juon men eo epen ñan kōṃṃane juon kāālōt eo ejiṃwe. Jet iien kāālōt ko ad emaroñ bōktok ñan kōj jeraaṃṃan ak jerata, mour ak mej, ṃōṇōṇō ak būroṃōj. Kwōmaroñ kajjitōk rikaki etke kwaar bōktok katak in bwe jen roñjake ilo jibboñōn in rainin. Ña tōmak elōñ rej pād ilo aer kōṃṃan kāālōt rainin. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Iar etal ñan jikin jerbal eo ij jerbal ie. Im ke ij deḷọñ ilo locker room in, ri-jerbal ro ṃōtta rej wōnṃaik eō. Im ej itok likao ro jet im ba ñan eō im ba, jọteen in ṃōjin wōt jerbal, kajju ñan jikin party. Im ear itok ñan eō kāālōt. Im iar ba ñan likao ro ṃōtta, inaaj pād. Im iar ilọk im party ippān likao ro ṃōtta. Im ke ij rọọl ilukkuun kadek. Im ij keememej aō kar diwōjḷọk ilo highway in. Kar highway ṃokta 540. Rainin ej 49. Ña ij itok jān Fayetteville. Im ej keememej aō kar diwōjḷọk ilo highway in. Im ke ej peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ eo aō, ij lo an policeman rein teñkiki meja kōn teñki ko aer im ba, "Are you okay?" Im ij kalimjek wa in an pād ioon sign in. Ña ijaje ewōr jet ej keememej sign eo ilo Naṃōjen Zone Center. Wa eo ej eañ ak ej pād ioon sign in. Ña ijaje wāween an kar wa in kālōñḷọk im ettoto ioon sign in. Rainin ejako sign eo ñan rainin. Im policeman ro rej ba, "Kwōlukkuun lucky. Kwōlukkuun lucky bwe kwōmour." Ña iar ḷōmṇak kāālōt eo aō emaroñ kar kaṃōṇōṇō kiiō. Ak jān raan eo raar bōk license eo aō im suspend eō, ij jab maroñ ettōr. Kiiō ej bōktok ñan eō elōñḷọk apañ ñan aō itoitak kōn baaṃle in aō, ilọk ñan jikin jerbal kōnke ejjeḷọk license. Kōn juon kāālōt eo me ña iar ḷōmṇak ejiṃwe ñan mour eo aō. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in jutak ijin im mour rainin. Kōnke ewōr an Anij plan. Im ña ijjañin jeṃḷọk, ejjañin jeṃḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn ta in ear kōṃṃane ioō. Bōlen in kar pād ilo lōb rainin kōn juon kāālōt eo me ear jab jejjet. Kāālōt eo aō ear bōktok ñan eō jerata im būroṃōj. Kāālōt eo aō ear bōktok ñan eō apañ im pen bwe in kōṃṃani men ko reṃṃanḷọk ñan baaṃle in aō. Joñan ña ij ettōrto ettōrak ak ejjeḷọk aō license. Ña ij long distance im etal ñan state ko rekūllep ak ejjeḷọk license, ña ij ettōr kake. Kōn juon kāālōt eo me ña iar ḷōmṇak ejiṃwe ñan mour eo aō. Ijaje ewōr jet ej pād ilo area in. Bōlen elōñ rej pād lowaan ṃwiin. Im kāālōt eo aṃ kwaar kōṃṃane ej kōrọọltok eok jān mej. Bōlen elōñ rej pād lowaan ṃwiin. Ren kar luuji family ko aer kōn kāālōt eo kwaar kōṃṃane. Rainin kwōj pād ijin. Kōnke Anij ewōr an plan ñan eok. Jeremaia 1 jebta ej ba iar kāālōt eok im kōjenolọk eok. Kwōjeḷā, aolep ro me rej jañin ukeḷọk, kappān men wōt ijeṇ kwōj kappān men e, ñe itok ñan plan eo an Anij, im awa eo an Anij, im time eo an Anij, ejjeḷọk eṇ ej kabōjrake. Kāālōt emaroñ in bōktok ñan kōjro jerata im būroṃōj. Kāālōt emaroñ in bōktok ñan kōjro mour ak mej. Kāālōt emaroñ in bōktok ñan kōjro jeraaṃṃan ak jerata. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej ba ñan kōj ilo jibboñōn in. 15 eoon. Jen riiti ippān doon, ej ba rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt. Koṃwin ta? Koṃwin kāālōt. Ekwe kajjitōk eo aō ñan kōjro rainin, ta kāālōt eo aṃ? Kwōkōṇaan ke bwe kwōn mour, ak kwōkōṇaan ke bwe kwōn mej indeeo? Eñtaan indeeo. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt ikōtaan eṃṃan im nana, mour im mej. Aolep ren ba kāālōt. Ej aikuj in jiṃwe kāālōt eo aṃ. Amen. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt ikōtaan eṃṃan im nana, ikōtaan mour im mej. Nōṃba 1, Anij ej letok ñan kōj kāālōt. Im kajjitōk eo in, ta kāālōt eo aṃ? Jet iien jej kōṃṃan kāālōt ko ad im ej bōktok ñan kōj būroṃōj ilo ad kōṃṃani kāālōt ko ad rebōd. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane bwe kāālōt ko ad en bōktok ñan kōj ṃōṇōṇō im mour? Nōṃba 1, ej iọkwe Anij. Amen. Iọkwe Anij. Matu 22:36 ñan 38 ej ba, ear ba rikaki, ewi kien eo eḷaptata ilo kien Moses? 37, Jisōs ear uwaak, kwōn iọkwe Irooj aṃ Anij im kōn aolepen būruōṃ, im kōn aolepen aṃ, im kōn aolepen aṃ ḷoetet. Amen. Eñin ej men eo kōjro ej aikuj in ijjino kake, ej iọkwe Anij. Ilo bar juon wāween, itok ñan Anij. Ukeḷọk jān ta ko kwō jañin, a ukeḷọk jān aṃ kōṃṃani ta ko kwōj kōṃṃani rainin. Im kōṃṃan juon oktak ilo mour eo aṃ. Ukeḷọk. Iọkwe Anij. Jej aikuj in iọkwe Anij bwe en maroñ in letok ñan kōj kāālōt ko rejiṃwe. Amen. Men eo kein karuo, ḷoor iaḷ eo an. Ḷoor iaḷ eo an. Jisōs ear itok ñan laḷ in im kwaḷọk wāween an ḷoore. Amen. Epesōs 5:8 kab 9 ej ba, koṃwin make, koṃ make, koṃ kōn pād ilo marok. Ak ke eṃōj ami erom ro doon Irooj, koṃwin pād ilo meram. Koṃwin ta? 9 eoon, erkein men ko rej leen meram. Aolep men ko reṃṃan. Aolep men ko rejiṃwe. Aolep men ko reṃool. Ta kāālōt eo aṃ? Jeraaṃṃan ke ak jerata? Amen. Ewi wāween bwe in kāālōt? Ewi wāween bwe kāālōt ko ad ren jiṃwe im kōjeraaṃṃan kōj etetal ippān Kraist? Etetal ippān Kraist. Men ej kwaḷọk ñan eok kāālōt eo ejiṃwe, eo me enaaj bōktok ñan eok jeraaṃṃan im mour indeeo. Nōṃba 3, kōjparok kien ko an. Ewōr jete ej keememej bwebwenato in likao eo ṃwe ie? Ta eo ear ba ñan Jisōs? Ta eo eṃṃan bwe in jolōte aelōñ in kingdom eo an? Matu 19 im 17 eoon. Jisōs ear uwaak, etke kwōj kajjitōk ippa kōn men eo eṃṃan? Ewōr juon wōt eṃṃan, kōjparok kien. Aolep ren ba kōjparok kien. Kōjparok kien emaroñ in bōktok ñan eok mour. Amen. Kōjparok kien emaroñ in bōktok ñan eok men eo ejiṃwe. Kwōn kōjparok kien ko ñe kwōnaaj deḷọñ, ñe kwōkōṇaan deḷọñ ilo mour. Keememej kāālōt ñan mour ak ñan mej. Kāālōt ko ad remaroñ in bōktok ñan kōj jerata im būroṃōj. Amen. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane bwe jen maroñ in kōṃṃane kāālōt eo ejiṃwe? Duteronomi 30 im 16 eoon ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake kien an Irooj im aṃ Anij, ko ej lewōj ñan koṃ rainin, im eḷaññe koṃ naaj iọkwe e im pokake e im kōjparok kien ko an otemjej, Innām koṃ naaj jeraaṃṃan im warḷọk. Men eo kein karuo ej pokake. Pokake kien im kwōnaaj jeraaṃṃan. Pokake kien im kwōnaaj warḷọk. Pokake kien im Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Amen. Aolep ro rejjab pokake, jerata ej etal ñan er. Aolep ro rejjab pokake, apañ ej etal ñan er. Elukkuun jabōbḷọk naan in pokake. Elōñ bōlen rejjab pokake lowaan ṃwiin. Amen. Hallelujah. Ñe ejjeḷọk aṃ license jab ettōr. Ñe ejjeḷọk insurance jab ettōr. Ñe eṃor license plate eo jab ettōr. Amen. Reiwōj ñan armej ren ba ej kōnono ñan kōjro. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Pokake, aolep ren ba pokake. Pokake kien im kwōnaaj jeraaṃṃan. Ebajeet ej ba ijin, eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj aṃ Anij, ko ej lewōj ñan koṃ rainin, ñāāt? Rainin. Im eḷaññe koṃ naaj yokwe e im pokake. Ruo naan ko ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kaki. Pokake kien an Irooj eo ej lewōj ñan eok rainin, im koṃ naaj yokwe e im pokake e. Epen arro yokwe ñe kōjro jab pokake. Epen arro pokake ñe ejjeḷọk yokwe. Amen. Im ta ṇe ej ba ijeṇe, im kōjparok kien ko an otemjej, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Kwōnaaj ita? Jeraaṃṃan im orḷọk. Ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ewōr jete ekōṇaan orḷọk? Pokake. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ ejiṃwe. En kōṃṃan bwe kwōn jeraaṃṃan. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en kōṃṃan bwe kwōn jeraaṃṃan. Kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en kōṃṃan bwe kwōn orḷọk. Im ij wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in, Irooj aṃ Anij enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo āne eo koṃij ilen amṇaki. Amen. 17 eoon. Ak eḷaññe koṃ naaj ṃakoko, koṃ naaj ita? Ṃakoko in roñjake im barāinwōt jāmin pokake im ḷoor ro jet ilo kabuñ ñan ekjab ko aer im jerbal ñan er. Kwōjeḷā ta eo enaaj bōk jikin? Jerata. Anij ej letok ñan kōjro kāālōt. Amen. Bwe kōjro en kōṃṃane kāālōt eo arro ejiṃwe. Innām inaaj kọkkure koṃ āindein ij kakkōl koṃ rainin. Ejāmin to ami mour ilo āne eo ilikin riba Jordan, āne eo koṃij ilen amṇaki ie. Kiiō ij lewōj bwe koṃwin kāālōt ikōtaan mour im mej. Ij tōmak ejjab jide bwe kōjro en kobatok ilo jibboñōn in bwe kōjro en roñjake naan in. Ebajjeet, kōnke kāālōt eo arro emaroñ in bōkḷọk kōjro ñan eñtaan. Kāālōt eo arro emaroñ in bōkḷọk kōjro ñan mej indeeo. Kāālōt eo arro emaroñ in bōkḷọk kōjro ñan men ko me kōjro jab naaj kar pād ie. Ak jej lo eoon in ilo an kwaḷọk ñan kōjro, ij lewōj bwe koṃwin kāālōt mour ak mej. Well, armej ro ṃōtta, raan ko kein im kōṃṃane kāālōt eo aṃ ejiṃwe. Kōṃṃane kāālōt eo aṃ ejejjet. Kōṃṃane kāālōt eo aṃ eo kwōnaaj ṃōṇōṇō kake. Koṃ ar roñjake bwebwenato ko iar bwebwenato kake. Iar kōṃṃane kāālōt eo aō im iar pād ilo būroṃōj. Amen. 20 eoon. Koṃwin iọkwe Irooj ami Anij im pokake im tiljek ñan e. Innām koṃro ineemi, koṃ naaj mour wōt. Koṃ naaj ita? Mour wōt. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen mour. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen jeraaṃṃan. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe jen jolōte aelōñ in kingdom eo an. Jeban jolōte aelōñ in kingdom eo an ñe eban jiṃwe kāālōt eo arro. Jeban pād ijo Jisōs ear ba ilọk im kōpooj ñe eban jejjet kāālōt eo arro. Ro ṃōtta, brother and sister, kōṃṃane kāālōt eo aṃ ejiṃwe im jab kōttar ñan too late. Amen. Ebajeet? Kōnke en jab bōktok ñan eok jerata im būroṃōj. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ikōṇaan bwe jen lale ilo Duteronomi 11 jebta, 26 im 27 eoon. Anij ej kōnono ñan kōj rainin. 26 eoon ej ba, rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt eḷaññe koṃij kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. Amen. Anij ej kōnono ñan kōj. Koṃwin kōṃṃane kāālōt, ak koṃwin kāālōt eḷaññe koṃ kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. 27, jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij ej lewōj ñan koṃ rainin. 28, ak lia eḷaññe koṃij jāmin pokake kien kein ak koṃij oktak im kabuñ ñan anij ko jet ko koṃ ar jab kabuñ ñan er ṃokta. Woo. Amen. Im 29 āliktata, eḷaññe Irooj enaaj āñinḷọk koṃ ñan āne eo koṃij ilen jokwe ie, koṃwin kwaḷọk kōn jeraaṃṃan ko jān toḷ. Ta kāālōt eo aṃ? Jeraaṃṃan ke ak jerata? Ta kāālōt eo aṃ? Eñtaan ke ak mour indeeo? Kāālōt eo epād ippaṃ. Amen. Kōṃṃane kāālōt eo aṃ ejiṃwe eo kwōnaaj ṃōṇōṇō kake. Kajoor in kāālōt eo emaroñ in bōktok ñan kōjro jerata im būroṃōj, jeraaṃṃan im mour indeeo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jutak ijo kwōj pād ie. Ta kāālōt eo aṃ? Ak ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in. Ta kāālōt eo aṃ? Kwōn kajjitōk in eok make, ta kāālōt eo aō? Uwaak eo epād ippaṃ. Uwaak eo epād ippaṃ. Ro ilo online, kajjitōk in eok make, ta kāālōt eo aṃ? Kōjeañ ar kōnono kōn emān men ko. Mour ak mej, jeraaṃṃan ak jerata. Kāālōt eo epād ippaṃ. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Come on, jouj jen kautiej Anij. Kwōn kāālōt. Jerbal ñan e. O Anij an ro jiṃṃaṃ. Anij an ro jekdọọn. Aet Irooj, koṃṃool. Ak kōn ña im ro nukū kōm naaj jerbal ñan e. Jisōs, koṃṃool. Ak kōn ña im ro neuk, kōm naaj jerbal ñan e. Kwōn kāālōt ilo būruōm, kwōn kāālōt. Wōn eo kwōj jerbal, jerbal ñan e. Anij an ro jemām ro eṃool. Anij an ro jekdọọn. Ak kōn ña im ro neuk, kōm naaj jerbal ñan e. Im jekdọọn ijo ilañ. Im jekdọọn ijo ilañ. Jekdọọn ta enaaj kōbōkōt eō. Meñe eḷ jeṃōrṃōr, ālikin bōlkōtak ṇa eō. Ak inaaj joor Hallelujah. Ta kāālōt eo aṃ? Ta kāālōt eo arro? Ejjab juon naan in kaamijak eok. Ej juon naan in kakeememej kōjro. Kōnke mour ekadu. Mour ekadu. Ṃokta jān ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ak ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in im pād ilo service in im roñjake naan in, im Irooj ej lukkuun kōnono ilo būruōṃ, kōṃṃan bwe kāālōt eo aṃ en jejjet ñan kwe. Kwōj kāālōt ñan mour, ak kwōj kāālōt ñan mej. Kwōj kāālōt ñan jeraaṃṃan, ak kwōj kāālōt ñan jerata. Kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ im kwō pād ijin, ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan eok. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie, ak kwōj kōṇaan itok ñan Irooj ilo jibboñōn in, wōnṃaantak ilo an worship wōnṃaanḷọk wōt. Itok jān jea kwōj pād ie. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, come on, wōnṃaantak. Itok jān jea kwōj pād ie. Hallelujah. Kōm naaj jerbal. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok, jab mijak. Irooj ej kōnono ñan eok. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Ña im ro neuk, kōm naaj jerbal ñan Irooj. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Kāālōt rainin. Wōn eo kwōj jerbal ñan e, jab ṃad ilo men ko bajjek. Alleḷọk nebar ñan e. Ña im ro neuk. Kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon ikōṇaan kajiṃwe kāālōt eo aō. Ñe kwe in, come on. Wōnṃaantak ñe kwō pād ijin. Kwōj pād ilo online. Jisōs ej kōnono ñan eok. Jisōs ej kōnono ñan eok. Jerbal ñan e. Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Jerbal ñan e. Praise the Lord. Im jerbal ñan e. Jerbal ñan e. O, jerbal ñan e. jerbal ñan e, jab ṃad ilo men ko bajjek, an leḷọk nebar ñan e. Ña im ro lukkuun kōm naaj jerbal ñan Irooj. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren naan naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi, joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃ lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar kōn jeraaṃṃan in eo kwōj kakememej kōm ilo rainin. Kōmin kōṃṃane kāālōt eo aṃ. Meñe kāālōt eo aṃ bwe kōmin mour, kōmin jab mej im ilọk ñan mej indeeo. Kōmin jeraaṃṃan im kōmin jab jerata. Lewōj aolep rein raar jar jar in, include rein rej tune in im raar jar jar in. Ña ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok ioom. Ilo wiik in, Irooj Anij, kōjerbal kōm. Aolep ta ko kōm naaj iooni, ña ij jar bwe kwōn kōttoḷọk im kwōn bōktok kajoor. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe aolep ren jijet ijo kwōj pād ie. Rainin kōjeañ naaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan mission. Amen. Aolep allōñ jej bōk mission ruo katten. Im elōñ adeañ rūkaki ro rej pād ilo mission im jekōṇaan support e. Include travel kein an rūkaki in jemed ilo an itoitak im encourage aolepen extension kein ilo international im barāinwōt ijoko jet. Im jenaaj bōk juon offering ilo jibboñōn rainin, jota in jenaaj bar bōk juon offering. Ej ñan mission. Ña ikōṇaan encourage aolep member ro ilo King. Bōk ijo kuṇaaṃ im support e rūkaki rein ad im rej ri ānbwinnier im pād ilo field. Rūkaki eo jemedeañ juon ilo Ṃajeḷ ej pād ilo mission. Kwōkōṇaan ke support e bwe en pidodoḷọk iaḷ in an ṃakūtkūt juon in wāween? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Kwōj pād ilo online, eñin wāween ad kōṃṃane text to give. 77977. Im likūti im ba mission. Ñe kwōj jeje check, likūti im ba mission. KC Springdale. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ adeañ pastor, minister, rej pād ilo field, im rej pād ilo mission. Jekōṇaan support er. Jekōṇaan jipañ er. Kōṃṃan bwe jerbal eo en erereḷọk. Ej bōk wōt kwe im ña bwe kōjro en kōṃṃane ijo kuṇaarro. Kwōmaroñ in jab pād ijo, ak ta in kwōj kōṃṃane, armej rej itok ñan lọmọọr. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope. Jesus, koṃṃool. To worship you I live. To worship you I live, I live to worship you. Oh, to worship you I live. To worship you I live, I live to worship you. Singing to honor you, God. To honor you I live. To honor you I live, I live to honor you. We live to honor you, Jesus. To honor you I live. To honor you I live, I live to honor you. Elōñ ke jej likjab jāne, lelōñḷọk peiṃ. Oh, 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 oh. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. To worship you, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Singing to honor you, God. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Lord, we live to honor you, Jesus. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Oh, oh, oh. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij lewōj aolep pā kein raar kōṃṃane ñan support e mission. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm. Kōṃṃan bwe kāālōt ko aṃ ren jiṃwe im jejjet ñan kōṃṃan bwe kōmin mour im jeraaṃṃan. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kōjeraaṃṃan. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo am diwōjḷọk im deḷọñtok, kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in en buñut kōm jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ejeraaṃṃan. Anij en kōjeraaṃṃan eok, ioon eok ilo jiljino awa jọteen in. Thank you. To worship you, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To worship you, to